muri urwo rwandiko umuhari w'ibikorwa nk'undagihugu MAP Burundi buhire uramenyesha abarundi bose n'amakungu ko ubabajwe n'agahinda abarundi batari baki barimwo cane cane abo amazu yatwawe n'amazi y'ikiyaga Tanganyika canke yahitanywe n'imisozi yasenyutse, kiretse gutakaza ibintu vyose, hari abapfuye, abatagira aho babika umusaya, abagwaye, abatagira ico bafungura canke bagaburira abana, abanyeshuri batariko bariga n'izindi ngorane nyinshi barimwo. Ikindi tuvuga muri urwo rwandiko kandi kibabaje nuko abashikiwe n'izo ngorane indongozi z'u Burundi umenga siho bari canke umenga ntibaraba. Muri urwo rwandiko dusaba rero ko umukuru w'igihugu yova mu gacerere agashikiriza ijambo rihumuriza abarundi na cane cane abo bashikiwe n'izo ngorane, akabatera intege. Leta arongoye igatanga mu maguru masha uburyo bwihuta bwo gufasha abasinzikajwe n'izo mpanuka. Bugira kabiri, umuhari w'ibikorwa nk'undagihugu uratera kama abarundi bose aho baba hose n'amakungu kugira twegeranye uburyo tubushire hamwe dufashe abo bene wacu baronka aho bakika umusaya, ico bafungura, ibikoresho vyo guteka, imiti, abana baronswa amashure n'ibindi. Turasaba kandi amashirahamwe mpuzamakungu akorera mu Burundi, abihebeye Imana n'amasengero ko ari bo bakwiye gushikirizwa uburyo bwoba bwegeranijwe, bagaheza bakabushikiriza abo bari mu kaga, bakabarondera ibikoresho byose bikenewe na cane cane ivyihuta. Mu Kirundi murazi ko bavuga ko tawisha umwotsi inzu iriko irasha kandi ngo akimwana kazi imvura ihise. Arico gituma rero umuhari w'ibikorwa nk'undagihugu MAP Burundi buhire wafashe ingingo yo gutera kamo abarundi kugira twese tuvire hasi rimwe, dukora ibishoboka vyose kugira bene wacu bari mu ngorane tubagarukireko